Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, ituẹ Ẹdo hia, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, Ẹdo ni rre uhunmwu otagbọn hia. Wa bẹdẹ nẹ, wa bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bọ ota, da de ehe ne uwa ye uhunmwu otagbọn. Ọ vbe kpọnmwẹ Osanobua ye ẹdẹ nẹ, ma vberriọ ma do vbe ọghe Ẹdo, Ibota ọghe Ẹdo. You are welcome to our program of today, Ibota, Edo Mulid Folklore Gathering. So we will do Edo names and their spellings. Let us pray to start. Nọyaẹnmwa Osanobua, Erha kevbe Ọmọ kevbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ma nẹ do, ma si koko ne ima ru ọghe ẹvbo mwa. Iran Osanobua mwa ne u fiangbe iwinna ne ima ru ẹre na. U gie mwẹ emwi ne ọ demu, gie vbe gha mwẹ ọyẹn, gie vbe gha ye ma. A miẹn wẹẹ ma vbe ru ẹre nẹ, ọ fiangbe ẹdagbọn mwa, ne ima ya gha mwẹ ẹga ọghe uwẹ, Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn ọghe uwẹ, ne a ya ga uhunmwu otagbọn. Eni Jesu Kristi, Ovbi Osanobua. Isẹ, isẹ, isẹ. Ọbokhian o, avbe iho mwa ne ima gba ru hia, Richard Osunde, ọbokhian o, ọtẹn mwẹ. Andrew Amato, ọbokhian o, vbe iye mwẹ. A i rre evbare, wa ọbokhian, wa wẹ ẹse, wa na dee. Na ni kẹ ya fẹ. Ne iwan ni rre owa, ma dẹ gha rhiẹn ha tota vba, wa bi tota o. Ẹhẹn, wa wẹ ẹse. A tie avbe iho mwa hia fẹ rre o. Ọmwa ne ọ ghi mwẹ okun, ne a ya tota, ọ tin tie emwa vbe rre ọtẹn o, ọse o, ẹgbẹ o, idunmwu o, wẹ iran do deba mwa. Ẹhẹn, ne ima ru dee kẹdẹ dẹ, ima vbe ru na, ẹdẹ nẹ, odẹ ne a la gbẹn eni Ẹdo. Odẹ ne a la gbẹn eni Ẹdo. A ye ni kha wẹẹ, odẹ ọkpa a la gbẹn eni Ẹdo, ne ọ sẹ eva sẹ eha. Ẹhẹn, a ghẹ gbẹn, wẹ ghi zẹ enọ gba ẹvbo. A ghẹ gbẹn si odẹ eva die eha, ọgbẹn so de nẹ, wẹ ghi zẹ enọ gba ẹvbo. Erriọ wa sẹ, ẹ vbe werriegbe gbẹn, wa zẹ enọ gba ẹvbo. Ẹhẹn, ma suẹn o, ne iwan ni rre owa. Ẹhẹn, Constance Abusa, ma ọbokhian o, koyọ, a sobọ ye egbe nian o. Eni Ẹdo ẹ i hia khin. Ma vbe hia, ma vbe te emwi ne ima rẹn vbe ọ ya kha ghe nini. Ewanbọ, ewanbọ. Ẹ o, iha agbọn yi, ewanbọ. De ne ọ gba vbọ, iha na gba yi na, ewanbọ. Wẹ zẹ ọkpa vbọ o. Eni Ẹdo nọ, ewanbọ, ewan ẹvbo nọ. Ọ wẹ ọbọ, a ye ni kha wẹ ọ ma ẹvbo ni ma, ẹvbo ni ye ma, ọ fu ọmwa egbe. Ẹhẹn, ọnii ewanbọ, ewan ẹvbo nọ, ọ fu ọmwa egbe, ọ ma. Ọ khian o, ọ khian o, ọ khian gone. Ewanbọ, de ne ima zẹ vbọ, wẹ ọ gba. Ne ima zẹ, wẹ ọ gba, ne okaro, ne okaro. E wi a ni bi ọ, e wi a ni bi ọ, ọnii ima zẹ vbọ. Ẹhẹn, wa ghe ni kẹ hia fẹ, emwi ne ọ ma gba vbọ. Ẹhẹn, ẹ vbe rhie, rri Jesu, aro Jesu, ebu ọgbọn ni, ẹ i ma nẹ do, ewanbọ, a i gbe ẹre, number one. Andrew Amato, ọ gbe o. Constance Abusavan, ọ gbe o. Richard Osunde, ọ gbe o. Ma gua gie akpobọ nian o. Òun wa o, Ẹdo nọ rre, ọ ko khian nian. Ne ukpogieva. Ezọti. Ezọti. Ewu, Ezọti, eni Ẹdo nọ. Ọ rre uwu ugbo vbe odọ. Ezọti. Ghẹ o. Ezọti ọ fi ugbo ne ọ rre okan. Ọzọla na ya hẹ ma yọ ẹre. A na wẹ ne Ẹdo do bu ohiẹn. Ẹdo ghi ya bu ohiẹn ne okinkan, iran na wẹ ẹre ne ọ yan ima ọ yan ugbo. Do wa họn ẹn. Ezọti, irẹn fi ugbo ne ọ rre okan. Ugbo ne ọ rre okan ọnii, ugbo ne ọ wegbe, ẹgbo ne ọ wegbe. Ọzọlua ọ na ya hẹ ima yọ ẹre. Ayọ ni khare. Ọzọlua ọ na ya gu iyan yọ. Ọ na ima. Ima, ọ na ya gu iyan yọ, iran na gua, ọ na gua yọ. Ẹhẹn. Ẹzọ na i do rre, iran eva na gha si ugbo. A na wẹ ne Ẹdo la rre, iran do bu ohiẹn ne Ezọti kevbe Ọzọlua. Ẹdo ghi ghẹ yo ghẹ rre na wẹ, ọmwa ne ọ yan ima, ne ọ yan iyan na gua ye ugbo, ne ọ yan iyan ne ọ rre ugbo, iyan na kpẹn, ne ọ han gha ye ru, ọ vbe yan ugbo. Oko mwẹ, vberriọ Ezọti ọ fi ugbo ni o, de ne ọ gba vbọ, one, ọ khian o, going eva, ẹhẹn, no going eha, ẹhẹn, going enẹ, going gone. Uwa ya yi igho gba vbọ. Wegbe, ma ya yi igho gba vbọ. Ne okaro ma ya yi igho gba. Ne okaro ma ya yi igho gba. Ẹhẹn, Ezọti. Ezọti. Ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ ma degọ. Ma degọ ye emwi rhọkpa rhọkpa. Ezọti. Ẹ ma ya yi igho gba. Wa ghe, ọmwa vbe odọ vbe rrọọ ne ọ gba, sokpan number one ni ma wa ya yi igho gba, Ezọti. A gbe ẹre. Andrew Amato, ma ma kue yọ. Richard Osule, ma ma kue yọ. Abusọmwa, ma kue yọ. Ma ghẹ nọ o. Ọ ma mwẹ eke ne ọ kua degọ, ọ dekọ, ọ dekọ, ẹhẹn. Ọ ma ye vbe Ezọti. Ọ ma dekọ yọ. Ẹhẹn. Ne uwa dẹghe ẹre. Ẹhẹn. Ne ima tama, ma ma yọ ni ka wẹ, ne ima vbe gbẹn ya fẹ, ọ ma gba, vbene ima dẹghe ẹre, ẹ i ma vbe ta. Rhunmwuda, ẹdade ni, ọ mwẹ ọba ẹre, ọ mwẹ eke ne ọ ke zọ dee, ne ebo tie ẹre etymology. Ebo tie ẹre etymology. Akpobọ ne ọtẹn ima o. Ọ na vbe deba. Ọ khian o, ọ vbe dee o. Ehẹn gbuda. Ehẹn gbuda. Ya yi vbe ogie na khin. Ogie na khin. Ọmwa kẹmwẹ ya gẹgẹ gẹ. Eni ogie nọ. Ehẹn gbuda. Ọ te kẹkẹ ne ọ ka vbe ya ghẹ ma miẹn obọ ima bun gbe. Ya ghẹ eke ne ọ na rhie gie, eke ne ọ na rhie ọba, kevbe eke ne ọ na deghẹ ogiso vbe nọ, eke ne ọ na rhie ogiso. Ehẹn gbuda. Ọrọkha do, ogie nọ. Ogie nọ. Ọ khian o, going owo, eva eha, going eha, going gone. Ekẹn ni rre owa, wa bi tota, wa i sọn erha evba, wa wẹ ẹse. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ne ima zẹ vbe ikpogieha. Ikpogieha ima zẹ vbe ikpogieha na. Ehẹn igbe uda. Ma dẹghe. Ẹ ma miẹn eke ne ọ na dekọ. Ẹhẹn, a i rhan rẹn. Ehẹn igbe uda. Ikpogieha ni, ẹ ma ya yi ọgba. Ehẹn igbuda, ogbuda, ẹ i gbe, ẹ i gbe, ehẹn igbe uda. Ẹhẹn, yọ nọ o, ima dẹghe ẹre. Oh, okay. Ọ wẹ vbene I ya muẹn, I ma muẹn ẹse, iran ma dẹghe ne ukpogieha, iran ma dẹghe ne ukpogieha. Okay, ẹmwata nọ, ẹgui owa ẹgui. Ọ gha de, ọ gha de ni gbe lẹre. Ehẹn igbe uda, ne ukpogieha ni ma ya ye ọgba. Ọtẹn ima Osunde, ne ukpogieha, oyan ma dẹghe ne ukpogieha. Okay. Abusọmwa, ma ma deba ẹre o. Osagiẹduwa, ukpogieha ọ ta ọgbẹe. Ẹhẹn, ẹhẹn, Richard Osunde, ọ wẹ iran ma dẹghe ne ukpogieha. So, ne ukpogieha na, ehẹn igbe uda, ẹ ma ya yọ obọ. Ọ wẹ so, ọ vbe dee o. Idọhẹn, idọhẹn, ọkhaẹmwẹ nọ vbe Ẹdo, ọkhaẹmwẹ gua. Vbene I ka ta sin, ẹ i te ima, Ẹ te ima khuan vbene ẹvbo ya gbe igbọn, vbene ima dẹghe ẹre, zẹ vbene ọ do ya guan. Iye eha ma mu ẹre yi. Iye eha na de ne uwẹ ya yi igho gba vbọ. De ne uwẹ ya yi igho gba vbọ. Idọhẹn. Ọ khian o. Ọkhaẹmwẹ nọkhua nọ vbe Ẹdo, ọ rhie idun erha mwẹ zẹ bu odọ ni, ọ na mu ẹgba ẹre ye owa ẹre ye ukpukpo. Ẹhẹn, idọhẹn. De wẹ ya yi vbe ọgba, ọgba. Ọ khian o, owo eva eha, ọ khian gone. Ma, eni mẹ ya yi, mẹ i ghẹ yo ghẹ rre, vbene Ẹdo ya guan, ọ ẹ, ne ukpogieva. Ne ukpogieva ma ya yi igho gba. Ede ọhẹn. Ọ i dọ ọhẹn, ọ de ọhẹn. Emwi de, emwi de, Ẹdo wẹ emwi, emwi igheghe de idagho yi, ọ de, ẹhẹn, ede ọhẹn, ima ya yi igho gba. Inu ma, ọ ye yaba mwẹ vbọ, ẹhẹn, a da ma to, yaba mwẹ, ẹmwata nọ. Ọgbẹe, Osagioduwa, u vbe gbe. Abusọmọ, u vbe gbe. Osunde, u vbe gbe. Oyo wa, mẹ wa vbe deba ẹre vberriọ. Iran ya fẹ miẹn obọ o. Oye de o. Ukpeni, ukpeni, ẹ ọrọ na. Izọmọ. Izọmọ. Avbe erha ima odede ni rre Osabu. A wa viọ obọ ye. Izọmọ. Ọkakuo nọ o, vbe Ẹdo, okha Ẹdo. Izọmọ ne ọ rre Uzẹbu. Ẹhẹn, ọ yo okuo esan. Ẹhẹn, ọ yo na rre. Ẹhẹn, ọ na khọn iran mutan. Ẹhẹn, ẹ ma na i do a tie Izọmọ ne Uzẹbu. Iran zamọ ọmwa, Uzẹbu zamọ ọmwa. Ọ ka kuo nọ. Ọmwa ne ọ tue lagi esan. Ẹ ma na, ogie esan ovbi ẹkpẹn, ovbi ẹkpẹn ne owa. Ẹhẹn, ovbi ne ọ yan mu ozo, ovbi ne ọ han mu. Ẹhẹn, ẹ i zọmọ. Ọ ka kuo gẹdẹgu ẹre nọ o, ọghe Ẹdo. Vbene ya gbẹn nian, de ne wẹ ya ye ọgba vbọ. Ẹhẹn. Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, ẹhẹn, ogoyi eha, ẹhẹn, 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 ogoyi enẹ, ogoyi, ogoyi, gone. Izọmọ. Ima ya ye igho gba vbọ, ne ukpogieva. I mean, ne ukpogieva. Eze ọmọ. Eze ọmọ. A wẹ ne u zẹ ọmọ, u zẹ ọmọ. U zẹ ọmọ. Ize ọmọ. Eze ọmọ. Eze e, ọmọ, ọ. Eze ọmọ. Ọmọ mu ki, ki ye. Ma do ghe vbe ogodo gba Adesuwa. Yọn bia Adesuwa nẹ, okha ni, okha ni, okha Ẹdo. Ẹhẹn, a i gbe. A da ma to ma deba wẹ o. Osunde, u gbe. Osagioduwa, u gbe. Elijah Ọbokhian o, u gbe. Ẹhẹn, koyọ o, Elijah Ọbokhian o, koyọ, a i mẹ egbe. Abusọmọ, ọ gbe. Ẹhẹn, iran nọ deba mẹ vbọ, eze ọmọ. Ọ vbe vba o. Emẹhe. Emẹhe. Wa gbe ọkotọ sẹ o. Ye. Emẹhe, emẹhe. Emwa sẹ rrọọ nọ khukhun ni o. Emẹhe. Ukpeni ne ọ vbe do. Vbe iye na agbọn yi. Emẹhe. Emẹhe. Oko. Kakabọ gba ọkotọ vbọ na, emẹhe. Ukpeni ne ọ vbe do, de ne wẹ ya ye ọgba vbọ, iye na agbọn yi. Ẹse ozigbo Ọbokhian o, koyọ. Mama emiọn kẹdẹ a de Ọbokhian. Wẹ sẹ na rre. Wẹ ya ye ọgba vbọ, iye ne agbọn yi, ọna wegbe o. Ọ khian ro owo, ọ khian ro eva, ọ khian ro eha, ọ khian ro enẹ, ọ khian ro, ọ khian ro gone. Emehe. Ẹ o, gie nẹ, ne ukpo gie nẹ, mẹ ma zẹ, ne ukpo gie nẹ. Emọ ehe, emọ ehe, emehe, emọ. Ọgberrakpa, emọ ehe, emehe, ọgberrakpa ne ebo tie plural, plural, emọ. Emehe, akhiri ẹta na wẹ emehe, emọ ehe, ema ya ye ọgba. A ghi deba ma vbọ. Lydia Odebama gbe, Osagioduwa gbe, Ese Ozugbo gbe, Andrew Amato gbe, Osunde gbe, Abusọmwa gbe, iran hia wa deba mwẹ wẹ emọ ehe ẹre nọ. Ọ wẹ sẹ o, ọ vbe dee o. Emeri, emeri, emwa eso tuẹ ukhu na na tie emeri, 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 emeri. Emeri, emeri, emeri. De wẹ ya ye ọgba vbọ, emwa ni tuẹ ukhu emeri wa do ghẹ o. Emeri, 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 de nọ gba vbe eha na. Ko. Emeri. Ọ khian o, goi owo eva eha, goi enẹ, ọ khian o, ọ khian o, gone. Vbene ima vbe tie na kẹ eban rria na vbe ye. Emọ, eri. Ne ukpo gie ne eha rhuma gba. Emọ, eri. Emeri. Sokpan emọ ọghe eri, plural, ẹre nọ. Emọ eri, emọ eri. Emwa ne ọ tu ukhu na ya fẹ, ma miẹn obọ ne uwa o. A i gbe, ogie eha ma ye obọ yi. Osagioduwa gbe, Ese Ozugbo gbe, Andrew Amato gbe, Abusọmwa gbe, Elijah gbe, Osunde tobọ ẹre gbe, miẹn obọ ne uwa. Obọ ne iran hia. Emeri, emọ ne ọ bun ọghe eri. Ọ vbe dee o. Ọ na rhiẹnrhiẹn gbe, eni nọ o, ezae, ezae. Ọ rre Ẹdo vba, ọ vbe rre okhuo Ẹdo, ezae. Okhuo na tuẹ, ẹ na ya wa khin, ezae. Iye eha agbọn yi, ezae, ezae, ezae. Ko, de ne uwẹ ya ye ọgba vbọ? Ezae, ezae, ezae. De wẹ ya ye ọgba vbọ? Ukpo eni nọ o. Ukhu na tuẹ vbe nọ, ivbi ezae. Ivbi ezae. Ọ khian ogo yin owo, ọ khian ogo yin eva, ọ khian ogo yin eha, ọ khian ogo yin gone. Ọna, ọ wegbe dinmwẹ so. Ezae. Ezae. Ne ukpo gie eha, ẹ ma ye obọ yi. Ne ukpo gie eha. Ezae. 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 Ezae, ni Ẹdo, ezae. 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 Eni wa nọ. Ezae. Ẹhẹn. Aigbe, Lydia, ma deba wẹ. Sagioduwa, ma deba wẹ. Esther Dex, ọbokhian o, Esther Dex, ma deba wẹ vbọ o. Abusọmwa, Ugbẹ. Andrew Amato, ma deba wẹ. Aye vbe rre evbare, Ese Ozigbo, ma deba wẹ vbọ. Eni ni ẹ i zahẹ, wa họn emwi iran ta vbe Ẹdo. Ẹ i zahẹ, ezae. Ẹre nọ, eni nọ. Mẹ na ya ka o. Wa ni gbe obobọ. Ọ vbe de o, ọ vbe yi vbọ ni na ka taban. Emezi. Emezi, ẹsẹ wẹ emezi. Emezi nọ o, emezi nọ o, iyẹn ọkpa nọ. Emwa sẹ rrọọ ne ọ tuẹ okhuo ne iran tuẹ, ne ọ tuẹ ivbi emezi. Ivbi emezi. I ma mu ebe mwẹ ni rre na, I ya ko a wa ta, emwa nọ ivbi emezi. Ah, oh. Ma vbe dẹdẹ ruẹ. Ya mu ebe mwẹ ni rre. I ya ko a ta emwa nọ ivbi emezi, okhuo ne iran tuẹ. Ma dẹdẹ ruẹ, ẹdẹ vbe ya mu ẹre. Ivbi emezi. Iye eha agbọn ye, de nọ gba vbọ, de ne uwẹ ye obọ ba. Ọ khian owo, ọ khian eva, ọ khian eha, ọ khian enẹ, ọ khian isẹn, ọ khian, going, gone. Ọ ka bọda rẹn vbe a ye ẹbọ mwẹ ne ima na mu ebe mwẹ ni rre, ebe ni gbẹn ni, ya ọghe okhuo na tuẹ, ne do tuẹ, ya a do ta emwa nọ ivbi emezi, okhuo ne iran tuẹ. Ẹhẹn. Ne ukpogieva mẹ ye obọ yo. Emọ ezi, ezi. Emọ ezi, emezi, emọ, plural. Emọ ezi. Ẹhẹn. Eme ezi, ẹhẹn. Emọ, emọ nọ, ọ ezi. Ẹhẹn. A i gbe, a i deba mwẹ, ẹse ozigbo gbe, Abusamwa gbe, Usagieduwa gbe, Adamato gbe, Esther Dex gbe, Lydia, ma deba ma, mi ma deba ruẹ o. Eme ezi, emọ, plural, ọ emọ, emọ ezi, a ya khẹke, a fi obọ ne iran. Ọ de ehọlọ, ọna ghi okiekie vbọ o, ọna ghi okiekie vbọ, ehọlọ. Ehọlọ eva, ẹ mẹ oghe ọrọ. A miẹn ehọlọ ne iye, ehọlọ ne iye. A na vbe a miẹn ehọlọ ọghe isi, ehọlọ isi, ne ọ rre ẹguae ehọlọ isi. Ẹhẹn, iye eha agbọn yi, de ne uwẹ ya ye ọgba vbọ, ehọlọ. Ukpo nọ o, ukpo ogie nọ o, ẹhẹn, ivbi ogie iran khin. Ehọlọ. Ehọlọ ne iye, a miẹn ehọlọ ne iye, a na vbe a miẹn ehọlọ ne isi, ne ọ rre ẹguae ehọlọ, vbe iye mwẹ nọkhua. Vbene agbọn na de ne uwẹ ya ye ọgba vbọ. Ọ khian o, owo, going owo, going eva, going eha, going enẹ, ọ khian o, gone. Mẹ i ma vbe ghẹ yo ghẹ rre, I ma ye obọ ye vbọ, ọre ne ukpogiẹ eha, ne ukpogiẹ eha, ehi ọle ọ, ehọlọ. Ẹhẹn, ne okaro ni, ehe ọlọ, ẹo, ehe ọlọ. Ukpogieva, ehọlọ, a na rhie aro yọ, ọghe ebo ni, ọghe ebo ni ma dẹdẹ gba, ẹmwẹ ẹghẹ ne ọghe ebo ya gba. Ẹo, ọghe Ẹdo ẹ ma rẹn, ehi ọle ọ, ehọlọ. A gbe ẹre. Ẹhẹn, Abusọmwa, ma ma deba ruẹ vbọ ni o. Osagieduwa, ma vbe deba ruẹ vbọ o. Ọghe ebo ni. Andrew Amato, ma deba ruẹ vbọ o. Ẹsẹzugbo, ehọlọ, ẹo. Ẹhẹn, ma deba ruẹ vbọ. Charles Osunde, ma deba ruẹ. Osunde wa deba ruẹ. Ehọlọ. Ehọlọ. Obọ ne iran vbe deba ruẹ. Evba ma na vbe sẹ ọghe ẹdẹnẹrẹ na. Ọ wa vbe ye ma, vbene emwi hia dee, wa hia wẹ ẹse nọ rre, eni wa rẹn rre owa, wa eva ọre ikẹvba, wa isẹn ka nọ, a i han ka nọ si, eva ikẹvba. Avbe iyọmwa ne ima gba rre, ma gba winna, uyi wa miẹn, Osanobua vbe deba uwa. Charles Osunde, eni obọ nọ, Ẹsẹzugbo, eni obọ nọ, Andrew Amato, eni obọ nọ, Esther Dex, eni obọ nọ, Esther Dex, uwa rre o, La esi ma ya o, la ya rre ko yọ. Ẹhẹn, Sagioduwa, iniobọ nuẹn, Abusọmwa, iniobọ nuẹn, Lydia, iniobọ nuẹn. Wa ya fẹ ne ọ do vbe ọghe Ẹdo, Osanobua vbe vbe owa ne uwa. Ẹhẹn, ẹfe gha sẹ uwa obọ, egbe gha rran uwa, otọ mwẹ ọre uwa. Emwi ya fẹ ne iran agbọn na, ehia sẹ uwa obọ. Ẹhẹn. Osanobua rhunmwuda de wẹ ẹse, de Ẹdo, ne ẹvbo mwa. Ẹ i ma gọn jẹ ne ma ta ẹmwẹ ọnrẹn na. La wo rhunmwuda eva do, la rhie obọ ne Ẹdo, vbe etẹn do mu. La wa miẹn evbavba, ya fiangbe vbe ne Ẹdo. Ne ima tu unu ọkpa, ne ima gba ne ima, ne ima zio, ne ima zio dinmwi ne a ya winna ne agbọn na. Ẹ gi ima viọ obọ kua kẹra, ima ghe ne agbọn ya ru, ẹ o, la wo Osanobua na rhie obọ ma. Ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ọ i tọ ikpẹvbe ẹkete, ẹre gha ma, ọ gha ma, ọ ye ọkpẹ rẹn do gie. Ọba i re obọ ẹre fo, isẹ, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ, isẹ. I ya khuọ ghi ugamwẹ, a ya deba iran vbe ugamwẹ vbe isọsi. Ẹhẹn, de Wednesday, a vbe mwẹ ibude, ọ vbe deba mwa. Ọ te sẹ ẹdẹrriọ, Osanobua gu uwa rrọọ. Ọ vbe baba do, wa vbe iye do, ọ vbe te ima hia fẹ do. Ẹghẹ erha uwa ni wan, a rhie isọn vbe rre evba, wa wẹ sẹ uwa na deba mwa wẹ o. Ne ọ ru ne uwa, ẹ i ghi ru uwa o. Ẹhẹn, iran ehan ghi nọ. Osanobua na fiangbe uwa, fiangbe agbọn na, ọ gu uwa rrọọ. Fiangbe Osanobua gu Ẹdo hia fẹ gha rrọọ. Isẹ, isẹ, isẹ. Ọ wẹ iran hia do. Bye bye.